Hoy no vamos a hablar de las canciones más famosas de King Crimson. Esas ya las conoces. Hoy vamos a ir por otro lado, porque hay temas que quedaron escondidos. No porque sean peores, sino porque quedaron atrapados dentro de discos demasiado grandes y demasiado complejos. Canciones que muchos pasaron por alto, mientras Robert Fripp cambiaba el sonido de la banda una y otra vez. Estas son 10 canciones de King Crimson que nunca deberías olvidar. La número 9 te sorprenderá. Vamos con la primera, Lament. Del álbum Starless and Bible Black, con la formación de Fripp, Wetton y Bruford en uno de sus periodos más experimentales. Gran parte del material del disco proviene de improvisaciones en vivo, editadas posteriormente en estudio por Fripp. Esto hace que muchas piezas tengan estructuras poco convencionales y desarrollo muy orgánico. Pero dentro de ese enfoque, Lament terminó quedando eclipsada por composiciones más largas y complejas del mismo álbum. Y dentro de esa misma lógica de estudio, mezclado con improvisación, hay otra pieza aún más narrativa, Cadence and Cascade. Del álbum In the Wake of Poseidon, escrita por Fripp y Peter Sinfield tras la salida parcial de Greg Lake. Es una de las pocas canciones de esta etapa que se aleja del sonido más pesado del debut. Su enfoque es más acústico y melódico, con una estructura mucho más contenida. Esto hizo que quedara opacada dentro de un álbum donde dominan piezas más tensas y experimentales. Pero justo en ese mismo disco, aparece una de las combinaciones más extrañas entre jazz y rock de toda la banda, Catfoot. También del álbum In the Wake of Poseidon, con la participación del pianista Keith Tippett en un rol central. Tippett introduce un lenguaje de jazz libre que rompe completamente con la estructura tradicional del rock progresivo. El resultado es una pieza caótica, impredecible y muy divisiva incluso entre los seguidores de la banda. Esa falta de consenso hizo que con el tiempo se convirtiera en una de las canciones menos comentadas del álbum. Moonchild. Del álbum In the Court of the Crimson King, debut absoluto de la banda con Fripp, Greg Lake e Ian McDonald. Es uno de los primeros intentos del grupo de expandir la estructura clásica de canción hacia algo mucho más libre. Su segunda mitad abandona completamente la forma convencional para entrar en improvisación abierta. En su momento fue innovador, pero también hizo que muchos oyentes la percibieran como incompleta o desconcertante. Y esa sensación de material inacabado también aparece de otra forma en la siguiente etapa de la banda, The Night Watch. Del álbum Starless and Bible Black, nuevamente con Fripp, Wetton y Bruford, en plena etapa de exploración estructural. La canción proviene de grabaciones en vivo que fueron editadas y reorganizadas en estudio por Fripp. Este enfoque reduce la brecha entre composición e improvisación, algo característico de esta formación. A pesar de su calidad, quedó menos presente en la memoria general frente a piezas más extensas del mismo disco. Pero dentro de ese mismo periodo, también hay una canción mucho más directa que pasó algo desapercibida. Easy Money, del álbum Lark Stones in Aspic. Primera aparición de la formación clásica de los 70s con Fripp, Wetton y Bruford. Es una de las piezas más accesibles del disco, con una estructura más cercana al formato de canción tradicional. Eso contrasta con el resto del álbum, dominado por secciones instrumentales largas y complejas. Esa diferencia hizo que, aunque popular, no fuera tan discutida dentro del núcleo más progresivo del disco. Sailor's Tale, del álbum Island. Es una etapa de transición antes del giro más agresivo de los años 70. Robert Fripp utiliza efectos de guitarra completamente inusuales para la época, creando un sonido casi abstracto. La estructura del tema se aleja del formato clásico de canción y se acerca más a una improvisación controlada. Eso la convierte en una pieza clave, pero no tan recordada fuera del círculo de fans más profundos. Además, es importante por haber tenido por única vez como voz principal a Buzz Burrell, quien luego se iría a Bad Company. Y esa exploración sonora evoluciona todavía más cuando la banda entra en su etapa más minimalista.
The Shelter in the Sky. Del álbum Discipline, con la formación de Fripp, Adrian Belew y Tony Levin. El tema está construido sobre patrones rítmicos repetitivos influenciados por música minimalista y estructuras africanas. Una experimentación completamente común en Robert Fripp. No sigue desarrollo tradicional, sino una evolución gradual basada en texturas y repetición. Esto hace que muchos oyentes la perciban más como ambiente que como canción estructurada. Y en esa misma etapa, hay otra pieza aún más radical en su enfoque vocal y rítmico. Dig Me. Del álbum Free of a Perfect Pair, cierre de la trilogía de los 80s. Nomad Fripp junto con Belew y Levin. Es una pieza experimental basada en spoken word, o palabra hablada, con capas electrónicas y percusivas muy marcadas. Rompe completamente con la idea tradicional de melodía o estructura de canción. Esa radicalidad hace que sea una de las piezas menos accesibles de toda esta etapa. Bonus: Pictures of a City. Del álbum In the Wake of Poseidon, concebida como una evolución más agresiva del lenguaje de la banda. Mantiene la complejidad estructural del primer álbum, pero con un enfoque más caótico y energético. Es un ejemplo claro de cómo la banda reinterpretaba sus propias ideas en sus primeras etapas. A pesar de eso, quedó menos presente en la memoria general frente a otras composiciones del mismo periodo. Pero el cierre de todo este recorrido viene de uno de los discos más intensos de la historia de la banda, y es Fallen Angel. Del álbum Red, con Fripp, Wetton y Bruford, en una de las formaciones más influyentes del rock progresivo. Es una de las composiciones más melódicas del disco, lo que contrasta fuertemente con la oscuridad del resto del material. El álbum en general se considera una obra clave dentro del sonido más pesado del prog de los 70s. Aún así, esta canción suele quedar en segundo plano frente a piezas más intensas como Red o Starless. Y después de todo este viaje queda algo claro, que King Crimson es una banda donde incluso lo olvidado y menos popular sigue siendo esencial. Si te gustó, apóyame con una opinión, un like y un suscribir. Y dale una chequeada también a mis otros trabajos. Y ahora también estoy en Instagram, donde estaré compartiendo historias cortas. Lo viste en Musical Places, un canal humano y musical que te lee y responde tus comentarios. Cuídate, nos vemos.